Hnub no mas dab phiab muaj zog tas tas, ntaus nplej tas mas yus ev kiag lub cav mas nka mas tseem nog rov zog thiab. Ob tug niam, tus muam nog tag zog rau tus dab laug ris mas xyov yog chim los yog ua tiag li ob tug no. Ev kiag lub cav ntaus nplej ntawd. Tsuag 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 ev nce toj kuv thaij koj saib sob. Puas mus tau nce toj qhov no pem os. Phooj ywg, yus tseem tias yog ev sab maum thiab no lauj, koj saib yus mas muaj zog tas tas yus no. Tus twg xav tau ua txiv mas kav tsij pab tuaj yuav. Yog hlua khib los hlua khib tu tas li si mas yuav ev tshoom toj. Ua yus, koj saib mas muaj zog tas tas plas no nce toj kawg kiag. Tsoom phooj ywg, tus twg xav tau yog tuaj ua txiv mas. Yus tseem tsis kam so thiab no lauj, yus tseem ev kom nto toj thiab no lauj. Ua yus, ua yus, muaj zog tas tas. Tsoom phooj ywg, ntawm no dab phiab mas. Ev, no txog qhov no yog tias hlua khib tu thiab no na, hlua khib tu lawm. Khiav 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 khiav, yus yuav txuas.